Nkulunkulu wami, Jehova onamandla, Nkosi yamakhosi. Nangu ozobuka le video, Moya Ongcwele, Nkosi yaphakade, Nkosi enamandla. Zonke iy'dingo zakhe, Nkosi yamakhosi. Konke Mongcwele akufisile kuyaphumela sukela manje. Those are open, Nkosi yamakhosi. Sivula imali, Nkosi yamakhosi. Imali kuyibe siyahlala. Sivula, Nkosi, umsebenzi, amaphupho lamahle, Nkosi yamakhosi. Phambi kwesithunywa sakhe, Moya Ongcwele, isikhundla emsebenzini, Nkosi yamakhosi. Mdalezwe umhlaba, ngiyakhuleka, Jehova namandla, Moya Ongcwele, Nkulunkulu wokuphila. Lolo ogulako nje manje, Nkosi yamakhosi, sesibhedlela, Moya Ongcwele, ufuna umsebenzi, Nkosi yamakhosi, akuhambi kahle empilweni yakhe, Moya Ongcwele. Inkinga yesichitho, relationship yakhe, Nkosi yamakhosi, kuyaliwa njalo, Moya Ongcwele. Abashaya ngesichitho nomuntu wakhe, bayehlukana, bayabilana, bayehlukana, bayabilana. Ngithi, Nkosi yamakhosi, ngicela amandla avezulwini, uNkulunkulu kuphila. Egameni lakho, Moya Ongcwele, Jehova namandla, kuloya muzi lapho kubanda khona, kushisa khona, kunakuthula khona. Ngithela ukuthula, Nkosi yamakhosi, egameni lakho. Ngiyacela, Nkosi, ukuba nezidalwa abangasekho emhlabeni. Asibakhonzi, kepha siyakholwa ukuba lithi iBhayibheli labakhona khona balele. Jehova namandla, mabaphambili isandla sabo. uNkulunkulu wokuphila. Wena ongibule nje manje unebhizinisi, udinga amathenda, ufuna umsebenzi, unenkinga ekhala lakho, ugula emzimbeni, shwayisinye, nenkinga yokhalo. Njengamanje unokungcola emzimbeni, ngithi klineka egameni lenkosi, egameni likaJesu. Noma uhambe kubantu besintu, bafe bakwelaphe bese uyaphila. Bonke ubuthakathaka nokugula, unenkinga yey'nyawo, nenkinga yamadolo, nesifo sashukela, nesifo sekuwa. Ngiphakamisa esami isandla phezu kwekhanda lakho, ngithi inkosi mayikubusise abakini, ababe kunye nawe egameni lakho, Mongcwele. Amen. Ngibone khona ekhaya njengoba ngikhuleka manje, ngithandaza, ngiyamthemba uNkulunkulu, ngiyalithemba idlozi. Kuningi engikufuneka empilweni yami engifisa ngathi kungenzeka. Nawe I know kuningi okufisayo empilweni yakho. Ubuthi uma sewunemali ukwazi ukuxhumana nabanye abantu, ukwazi ukuzehlisa umbukelo khona ekhaya. Impilo siyayidinga sonke ukuba impilo ihambe kahle. Kubuhlungu ungabi nakhaya, kubuhlungu kungabi khona abantu ozokhalela kubo uma kuthiwa unenkinga. Kubuhlungu futhi kungabi nalutho. Mbukelo khona ekhaya, uNkulunkulu akubusise, akukhanyisele. Nonke ngiyanithanda. Whatever you are lapho kufika khona ividiyo lapha ekhaya, ngithi nonke busisekani. UDlamini lo, iSayoni, ngumthandazo, ngisebenza ngesintu, ngisebenza ngabantu. La ekhaya sineyiwasho zahlukahlukene, bo-locksmith bakhona, nabolanda elimhlophe bakhona. Ziningi mbukelo khona ekhaya, ziyaposwa, hamba nge-courier kanye. Uthi ukhuleka, ngithandaza, ube ufutha ngapha, ube ugeza ngapha. Ikhona into edinga umkhuleko, ikhona edinga nje umuthi straight, into edinga nje ukuthi uzile, ikhona edinga ukuthi ushintshe ini ingqondo, ingqondo yakho icabange ngenye indlela, ikhona edinga ini iwasho, khona edinga umkhuleko, khona into edinga ukuthi khona khona usuke or ushintshe abangani, or ushintshe lo muntu lo onaye ku-relationship, umbambezele, uyakubambelela empilweni, kumele ukuthi umshintshe. Kwehlukene, so zihlukumeze impilo yakho, kwenzakalani iminyaka yaphela kumanje. I think now we've got 5 months or 6 months, if I'm not mistaken, say 6 months, but there's nothing onayo empilweni, ayikho into ekhona njengamanje, kodwa uyasebenza. Bekho umuntu ongasebenzi sekunyaka sekwenzile empilweni yakhe. Mbukele khona ekhaya, uNkulunkulu uyasibusisa, asinikeze amandla ngeyiphiwe ezingafani, sineyiphiwe ezingafani singabantu. La ekhaya siyangena empophomeni, siyangena kakhulu emanzini, siyamsiza futhi umuntu uma ngabe futhi uthandile ukusizwa yimina. Ngeke ngithi-ke Nkosi yami bakithi, iya lapho inhliziyo ikhwela khona, ngoba uzokhokha vele, ufuna ukwazi lokho. Njengoba ngikhuleka nje ngithandaza kusho ukuthi angibhadalisani, uzobhadala, uzokhokha, ngoba vele ngisebenza ngawo umsebenzi wani wekusiza abantu. Njengoba nje ubona ngifake idatha yathi ukwazi ukubona ividiyo wena kuyimali, nje ngizikhanda ngani ngemali. Lo muzi engithi ngifuna abe umuzi kababa engiwakhako uyimali, khaya kithi kuvusa khona yini imali, imithi efuneka kunine iyimali. So ngibukele khona ekhaya, uzokhokha vele, funa ngibeke esithombeni. Kepha inkosi ikubusise, inkosi ikhanyisele. Ngiyathokoza. God bless you.